Hallelujah. Kaito kaham bini khairok ma hamjak ma paiflaya. Nungje khaksang ma, nungje tongthok ma, nungje khasrang ma, nungje alaida no naitugui tongmani. Abo o sungsar no roimanya. Abo Jishu Kristo o simisu tongo. Hallelujah. Elambago abon bagin srai. Ang jerumani khaksang ma. Abo ang simino nono roimano. O sungsar no roimanya hanisao. Hallelujah. Sabuni bagino nung tabuk tomuno khaksangma tongthokma alaida khasrangma okay abo nung o sungsaro naitugui tongo humke nung manglak but Kristo available. Hallelujah. Praise the Lord. Tabuk tomungno tamnai ang thaisukni test tomungno thaisukni test thaisuk sakhang keno abono mano. Okay. Ang thaipung satutile ang thaisukni test no kun feel khlaimanya so nung sungsaro tongtile okay a kaitor Jishu Kristo te ya pharbani alaida khaksangma tongthokma nang abon test khlaimanglak nang jepro Kristo phainai afruna kothokno nang saimannai amen abu busuk kothok abu busuk testi abu busuk khaksangma abu busuk khasrangma abu busuk ke alaida abu nang Kristo phaimani yagulo nang abno saimannai nang haksalo tongtete abon nang feel bu khlaimanya nang test bot khlaimanya sabuni bagino saiman sidi kaito jongno belaike hamzago a hamzakmani bagino sungsar roimanya jat abohai sampoti abohai gnang abohai precious rokno Jishu Kristo ti niniani langmo ya farka tabuk jeha saknai rokheba aro khaksangi tongthogui tongoi mano but jara krei rok a Kristo krei khurokeba a sungsara naitugui tonglayo kolonte kiklai kafralayo but manya. Okay, ambagai saimandi sungsaro nang jasakpara naitugdi akhaksangma tongthokma alaida khasrangma nang manglak amolbrumni langma groi but Kristo everything available. Hallelujah. He is everything for us. Yes, Jishu Kristo no chini bagai bebang khaksangma bono tongthok bono chamung bono mathangai tonai molbrumni bagai akubui bono. Amen. So tongthok sidi ya precious sidi bakhabai poito khlaidi Tektamo, Jishu no sobra hini goshiti. Nini bagibo al molbrumni langma. Nini bagibo khaksangma. Nini bagibo. Hallelujah. Molbrumni tongthogoi khasrangai. Munai khushi ke tongi manani bagai. Nini bagibo available. Jishu Kristo. Amen.